Aphelula ngoZondo Khubona oqondo mafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa ngalosukulwane sevenkileni. Lusuku luka my friend kaloku abantu bayazi lonto balingathwe logwijo sebelungisa imali baleqa uzongena evenkileni bajonga ubana kuphethwe ntoni ke namhlanje evenkileni. Sizayitshoke kuba le ndoda imfutshane, le ndoda inempundu ezinkulu nesisu esikhulu. Namhlanje siphethele upelepele, iphethe cayenne pepper, iphethe chilies. Namhlanje sifuna ukhe sicangcathe ngayo ichilies, kodwa masitsho into ethi kuleli xesha langoku abantu abaninzi bayayazi ichilies, noomakhulu bethu babeyazi beyisebenzisa. Sawuyincokola ke namhlanje sitsho uba bathi medically yenzani, sitsho bathina bomayezeni siyithini ityuwa. Asifuni ke besenza zi-announcements kukhumbuza nje wena mntu othi uyabawela ukhe useti i-appointment. Ikhona laa nto xa kuwebsite ethi schedule an appointment, ikuthatha ikubeke ke utsho ube nayo i-appointment, uncokole nalo ibhele. Wena mntu othi ufuna uhlalutyelwa amathongo, wena mntu othi nazi izinto zasekhaya ziyakubhida, nazi izinto zifuna uba ukuzincokoncokole nomnye umntu nitsho uba inoba yinto ebuntoni nale sizotsho siphume naso isisombululo. Masiyeke ke mntana ebhele singene kuyo ichilies, i-cayenne pepper. Medically ke abantu abamhlophe nabanye abantu ke bezinye indawo bayisebenzisa lento. Kukhona a group yabantu ababhiliva kwinto ekuthiwa yi-alternative medicine. Ngaba bantu abangasebenzisiyo iipilisi namayeza kwagqirha ngezizathu zabo. This group ke ye-alternative medicine bazawusebenzisa ezi zinto ezityiwayo, ezi zinto ezizikhulelayo, ezi zinto ezingo-natural. Bakhumsha abanye bathethe ngo-organic. Ityibilike ke loo nto yotshona ezantsi. I-cayenne pepper ke yenye amayeza abawasebenzisayo abantu bayo le alternative medicine. Abanye bayisebenzise esile nto ekuthiwa yi-complementary medicine. Even though bewasebenzisa la mayeza esilungu, basebenzise namanye to complement. Abanye ke ngomayezeni besintu, abanye ngoomama nootata beziwasho bayisebenzisa le nto iyi-cayenne pepper. Masiqale ke ngazo ezi zasekuguleni. I-cayenne pepper isetyenzisiwe ke kakhulu ngabantu abangoomama. Umntu ongumama obona uba ingathi utata walapha noko kukhona ukhawuleza adinwe apha ekuphekeni asebenzisa i-cayenne pepper. It has been proven ke kwiikona ezininzi ukubana le cayenne pepper, because it promotes i-heat, it promotes i-blood circulation. Le blood circulation ke yambi yofika nakwindawo ezithile ezibunqabarho ukwenzela uba noko ubutata balapha ekhaya bume buqine busebenze benze ubutata. Abanye bayisebenzise ke le nto kwiinto ze-heartburn. Asifuni ke ukungena kakhulu kwizinto ezinazo i-solutions ngokwapha ekliniki kumtholampilo, because uzawuthi xa uxakene nento kuthi ubulewe yi-herbal medicine ube ubulewe yinye into. Kodwa bayisebenzisa abantu be-heartburn, bayisebenzisa ngendlela ke. Abanye bazayidibanisa neeti zabo, wenze yo-green tea udibanise le nto usele. It lowers kancinci la heartburn. Bakhona ke abayisebenzisayo nakwizinto ezine-fever phakathi. Isetyenziswe kakhulu ke, abantu bayayazi loo nto. Wena mntu othi uqalwa yi-flu, I remember kwii-clinics ezithile ezinabantu ababhadlile bazawuxela hayi lena yi-flu, khawuhambe uyodibanisa i-cayenne pepper, uyidibanise ne-lemon, uyidibanise ne-ginger, bakubalele ibe ninzi le nto usele nawe. Because you see with i-viral flu, abantu abazaziyo ezi zinto bazawuxela uba i-viral flu we defeat it ngoba kunyuswa i-temperature. When the temperature is high, the pathogenic part yayo i-viral flu iba reduced okanye iphele le flu, because it doesn't cope kwi-temperature ethile. Loo nto uzawufumana nangoku kweento zethu ze-COVID, siyayifaka i-cayenne pepper, siyayisebenzisa, and abantu abayisebenzisayo bayancoma bathi noko kukhona apho isabantu khona. I-sore throat, when we talk about i-flu sithethe nge-sore throat, yonke le nto yi-upper respiratory. So iyancedisa le nto kwi-upper respiratory. Upper respiratory uzayibona nge-sneezing, you may have a runny nose, i-headache, muscle pain. Yi-viral flu leyo engu-upper respiratory. So yonke le nto ndigqibo uyibala, including the muscle pain, iyancediswa yi-cayenne pepper. I-muscle pain, you make i-paste, yuraphu kule ndawo ibuhlungu, izame le nto kuba iyasebenza. Wena mntu one-tonsillitis, le nto isangena kulapha respiratory. Wena mntu une-nausea, uyayikhumbula mos i-nausea ngosasithetha nge-ginger, uzawufumanisa uba ezi properties zayo i-ginger nayo i-cayenne pepper zihambe kube khona apho kudibana khona. So iyakuncedisa ke phayana kuyo inozi laa nto ingathi uzawugabha.
someone with irritating cough, khona le cough that is very irritating, iyakuncedisa ke lento sithetha ngayo. Abanye ke bayisebenzise kwizinto ezine-gout phakathi. Gout bayazi abantu abathanda inyama. Isele for i-gout and also make a paste or a cream, urabhe in the area where the pain is felt. Kuba kaloku lento sithe ngoba sithetha kwi-muscle pain, i-joint pain, skeletal pains, iyasetyenziswa idibanise ne-cream oyisebenzisayo to assist. Mhlawumbi masingangeni nzulu kwezo zinto zibalulekileyo bayichaza kwinto ze-weight loss. Mhlawumbi ke wena mntu onengxaki ye-weight, mosisithe le nto it promotes i-sweat. I remember this one doctor Pemuntu was giving abantu i-Lasix. I-Lasix uzawupromota ukuluza amanzi, in the process kuthiwa you lose weight. Uzayiluza le weight if le weight was water accumulation, kodwa ukuba yenye weight ye-fat, kodwa lena with i-fat it should assist. Kakwizame kwizinto ze-weight loss because it promotes i-burning, so it will also burn the fat. It increases heat, the heat burns the fat. So iza kuzama ke mntana omhle, sichazile ke ukuba kwi-pain zonke except open wounds ungayifaki kwi-open wound. Ukwive mose xa ikubabele elwimini, can you imagine in your open wound? Bathi ke wena mntu one-shingles, we're talking about his skin in our first session ya Saturday izolo elinye, when we spoke about shingles, lento kuthiwa libhanti. Iyancediswa ke lento abantu abaseklasini. I forgot to mention i-cayenne pepper. I-cayenne pepper you make it a paste, uyithambise. Eklasini besithetha nge-aloe vera for i-shingles, sathi use i-aloe vera. Masithathe the aloe vera siyidibanise ne-cayenne pepper. Aloe vera will also assist kwi-absorption yayo le cayenne pepper, meaning absorbed in the skin. Remember kaloku sithi i-shingles eli ibhanti ngoko besithetha ngayo pha, sithi le nto ihamba kwii-nerves, iproblem eaffecta ii-nerves, ikushiye unale pain inzima, ikushiye ke ngokunalaa mzila. Iyancedisa ke i-aloe vera ukuremova eza dark spots, particularly if you get the aloe vera oil. Ungayi-order ke apha ekhaya noba ufumene lithakiweyo, because asisayenzi lingathakwanga. Noba ufumene lithakiweyo, the only thing ekulithakiweyo ngamayeza namafutha entlahla, so it doesn't change anything if uyithambisa kwi-shingles zakho. Okanye wena mntu one-problems ze-dark spots, stretch marks, or wena mntu ofuna uzilungisela nje iskin sakho, uthi iskin sakho sine-patches, or you want to open the pores, wena une-dandruff and so on, as la aloe vera oil. Ndibala nje kule nto ye-shingles ukuba siyayisebenzisa le aloe vera oil, masiyidibanise ke nayo le cayenne pepper. Masiziyeke ezinye, ininzi le nto lena mntana ebhele. Masingene kwezomayezini kwenziwe ezi video zethu zingabinde, ingaske uyoziguglishela ke mntana omhle. Ininzi le nto, more than what I just mentioned, because wena mntu une-problem ye-lymphatic system iza kuncedisa. Hamba ozifundela, ininzi. Hayi ininzi. Masigqitheni singene kuzo ezi zomayezini. Apha emayezeni i-cayenne pepper ayikhawulezanga yafika, iqale yafika kwiziwasho. Abantu beziwasho besenzela abantu iziwasho zosela, kwenzelwa abantu iziwasho zophalaza, iziwasho zofutha, kusetyenziswa le cayenne pepper. Then we popularized le cayenne pepper kwiziwasho ezizidibanisa umadubhula, ispiriti, ityiwa, idizili. Uyayibona mos esasiwasho, if usilibele hamba uyokhangela kwivideo yethu ethi siwasho sesichitho. Isebenzile phaa kwesasiwasho apho uphalaza, apho ufutha khona. I-measurements ke, I keep answering this question. Umuntu abuza i-measurement kwisiwasho or anything engu-external. I-measurement would be controlled by your ability to tolerate ezo ingredients. You see, xa sifake ezi zinto zihambe zikutsarhe ungakwazi nokukufutha, then you know ukuthi i-measurement funeka ibe lower. Is up to wena i-measurement kwinto engazungena emlonyeni. Sithi ke i-cayenne pepper siyifakile kuso esasiwasho ke sesisikhupha izichitho, sathi uyakorobha ngaso esisiwasho apha ekhaya, uyafutha, particularly if awuzuvuka uphangele, uyafutha ngaso esisiwasho. Kwasona esisiwasho you can also use it esinto yothambisa xa ulalayo, wena mntu uleqwa zizo izichitho. The same siwasho kwakule nto sikuyo, uyakwazi usifaka noba kuphantsi kwebhedi khe sizinukele nje. Sisathetha ngazo ke iziwasho. Siyichazile ke number 2, siyichazile eye-cough ukuthi siyisebenzisile lento kwizinto zomuntu okhohlelayo. We say the same thing ke xa uzayisebenzisa lento
kufuneka i-tolerance, umuntu akwazi umelana, especially xa uzamfuthisa, akwazi uyibreather because lento can be very strong. Omnye ngamphandla namehlo. Can you imagine usezingubeni emanzini, ngakumbi kula manzi kuthiwa bilisa i-N, so yotshona ngoku kula N wena ubunceda iflu ngoku nee-burns. Unumber 3, sithi siyayisebenza kumayeza okuchela, ngasentle besithetha ngeziwasho. Xa sisebenzisa amayeza okuchela akhona la ahambe adibanise ne-cayenne pepper, particularly la nawo anezinto ezibuqhwetharha. Ukuba ufake into enjengekhathazo, ufake into enjengesibharha, loo mayeza njalo omdlandlovu, loo mayeza nawo anayo lento ingathi ibubustrongwana. Sifake ke nayo i-cayenne pepper to assist. Apha ke ekhaya siye sithi xa sithetha ngawo la mayeza, i-cayenne pepper, i-ginger, i-garlic, i-turmeric and so on, siye sithi la mayeza ngamayeza that activate amayeza. Siye sithi la mayeza give i-kick, i-boost. La mayeza aphinda afane novendle because sithi a-directionless. I-direction is determined ngawo amayeza, yona lento pushes to your direction. Njengovendle, direction of your choice, akusa kuyo le direction, so ungayishiyiki i-cayenne pepper. Number 4, sithi yangena kwiintwala zehagu. We're talking about iintwala zehagu ke phayana eklasini Saturday when we were saying njengoba kuthiwa ziintwala zehagu, ngabantu nje bethu abathi ziintwala zehagu, zi-pubic lice, has nothing to do with iintwala zehagu. Ihagu ineentwala zayo, inja ineentwala zayo, ikati ineentwala zayo, umuntu uneentwala zakhe. Ayikho intwala yenye into eba kwenye into, kodwa ke siyalisebenzisa elo gama leentwala zehagu. We're discussing iintwala zehagu izolo linye eklasini. Sithi ke ezintwala zehagu, okay mandingayidiscuss. Ukuba ufuna a discussion on intwala zehagu, check one of our videos when we're discussing iintwala zehagu. Unumber 5, iyangena ekuqhumiseni. Be careful. Be careful ekuqhumiseni kuba iza kukhohlelisa ungakwazi nolala. Ukuba u-asthmatic ikuvale, sithi use it liberally. Khawuthathe a pinch uyifake. Mna when I talk pinch, into engangemagi, faka into engangezipho, because emayezeni asisebenzisi quantity, mnta sisebenzisa i-presence of iyeza. I-presence ye-cayenne pepper is enough. Not ugalela umgqomo we-cayenne pepper uphele ngoku nabantwana abasakwazi ulala, abantwana ngoku sebeleqiswe ezikliniki because umbulele ngayo i-cayenne pepper. So be very liberal. Iyangena ke ekuqhumiseni. Siyayisebenzisa ekuqhumiseni without being consent. Noba sigale umgqomo, if uyoqhumisa ebuhlanti, ubuyoqhumisa outside, uzayiva ke, yes uzawuyiva. Siyisebenzise xa sithi number 6, kumadliso. Yangena kumayeza amadliso. Elinye ixhego lalapha ekuhlaleni belindixelela ukuba mna ndiyayisebenzisa kumntu onamafufunyana. Ukuba idliso lifakiwe nefomu fufunyana, omnye athi xa uguliswe ngengqondo, ukuba ndiyabona uba le nto yogula ngengqondo ifakwe ekutyeni, nhlangatha amayeza asekhaya ukwenzela uba sibulale eladliso lokubana uphambanisiwe okanye wenziwe isigculelo sabathakathi ngoba ugule ngengqondo. Because umuntu epileptic, umuntu ogula ngengqondo, umuntu onamafufunyana, it affects the same central nervous system. So kwezinto ndigqibo zibala bayifaka abantu abakwazi uhlanganisa amayeza. Unumber 7, kumntu onebekelo, besiyibalile mos. So uzayiqala ku-internal, kwibhotile osela, uphinde uyidibanise nezinto ozidibanisayo. Xa umthambisa uyayikhumbula mos ngasentle kuthiwa le nto iyayincedisa i-pain. So kwela bekelo libuhlungu, so long as ibekelo does not have i-open wound. Kwezinye ikona bayisebenzisa kwi-open wound, but we can't kwi-public platform sithi isebenzise kwinto esiyibonayo ukuba komnye umntu ihambe ibe yiproblem. We don't want umntu abe neshock ayovuka e-theatre kuthiwa yi-herbal intoxication noba seyingene enxebeni, because thina bomayezeni kuthiwa sizi-witch doctors. Yabona, once iba no-witch ungumthakathi, yonke into okwenza nawe namayeza akho ayonto nje i-right. And the very first people abaza kulabela mntanomhle ngaba bantu bamnyama ingekafiki kwaba bamhlophe. Unumber
9. Kumayeza okubethelela phakathi kwekhaya nje bawubethelela nje asivele sibethelele masiqaleni siqhumise izinto sizigxothe ngokomoya sichele siphinde sizigxothe noba izimpethu izinyoka lonto iyo siyikhuphe xa siyikhuphile sivalele ngoba sibethelele ungavele ubethelele kuba ngoku lento ayisenandawo yawuphuma. Ku number 10 ndiyichazile mos lento nje in passing ukuthi kwizikhafulo siyayisebenzisa lento xa ukhafula aye sithe kaloku lento incedisa kulonto, it gives a boost. Xa sesiyichaza kwenye yezikona sithi like an ignition, you start a car once imoto idume nguwe ke ozayidrayiva ba iye emva okanye iye phambili, nguwe ozawuthi mayijike okanye ihambe straight. Yona ignition it gave a spark, lento gives a spark lamayeza. Sithi ke khawukho usijoyine phayana kwiVusilanga Academy ke sincokoleni ukhona nawe lamayeza because some of you ninawo lamayeza kodwa awana order. Phayana esikolweni siye sifunde ne-order le yokuwahlanganisa amayeza kuba abanye baphele besithi iyeza lisebenzi kuba kaloku ne-order le nee-principles zeyeza ezi uzibhudile wenza ngohlobo uqhela ukwenziwa ngalo. Kaloku ukhona umehluko, laa mntu ebethunyiwe ukuba sebenzisa iyeza unabantu abasebenza kuye egazini, thina asinabo abo bantu, so we need iyeza eli silihombele silandele ii-principles zeyeza. So itsala ke bhele eya Monday sizawuphinde sidibane when Wednesday apho sizabe siphethe khona igqabi xolo ingcambu apho sizabe sithaka sinyanga sisithini kodwa singathaki kakhulu. Masicamagushe ke camagu.